E già domingo noche ad una inizio nel Prome Healthcare Conference a Aruba del Renaissance Convention Center. Ingresso di Prome a noche stava na benefício di Cruz Corá, mescosco e silent auction di obra de artisanal local que está tomando lugar durante a inteira conferência. Ministro de Salubridade e Deporte de Aruba, Dr. Alex Schwengel, anfitrião do evento, ayam bombini na Ministro de Salubridade e Health, Edith Schippers, e colega de Corsou, Ministro Dr. Ben Whiteman. Healthcare Conference Aruba tem como enfoque 4 temas importantes. O sistema de cuidado de saúde em comunidade antiquida do Caribe. Cuidado de saúde fora de um sistema com enfoque de produção para um sistema com enfoque de qualidade. Por de cuidado dividir para atenção integrar e colaboração dentro e entre países partner do Reino Holandês. Thing is, how do you define happiness? Well, like it's written right there, it's a choice, you are the only person. So there are a lot of people telling you happiness is within. So you decide if you're going to be happy, yes or no. But there are others telling you, no, it has to do with external. Whatever if you want to be happy, but you live on a small island, you don't have a job, you will not be happy. Everybody has an opinion. Even Charlie Brown can tell you what happiness is. There are different models, really a lot of models, and they have been discussing this topic, by the way, before Christ, in the time of Aristotle and so on, in the Greek philosophers. They have been debating about happiness. There are a lot of models. This is just one of them. And this is a more holistic kind of model about happiness. There are even scientists trying to make up formulas for happiness. They didn't succeed, by the way. And we do even have a happiness day. Governo de Holanda avisa AWD ng diskurso kung may bing cambio de manejo kung hasta cerca ng cambio de bing mas com mais resistência. Pero, está visto que não existe um hospital que por oferecer tour especialidade boa de um solo dag. PCI, mas se trabalha junto, mas custa conta para nós aqui bana também, que tem limitação de tamanho, expertise e recurso financeiro. Vertrouwen in elkaar, we gunnen elkaar wat. Op wereldschaal zien we dat toerisme en handel, er zijn geen grenzen voor infectieziekten. We hebben het toch met elkaar kunnen zien bij ebola. En gelukkig was ebola niet zo makkelijk overdraagbaar. Dat was een geluk bij een ongeluk. Maar zeker met eilanden waar cruiseschepen aanmeren, met duizenden toeristen, met handel, is het ongelooflijk belangrijk dat we samenwerken. Dat we kijken hoe we ook dit soort risico's van infectieziekten samen kunnen beheersen. En dat we kunnen kijken ook hoe we de antibiotica-resistentie samen naar beneden kunnen brengen. Want dat is, ik noem het altijd maar de silent killer. We hebben ebola gezien, dat is een obvious killer. Maar de silent killer is de antibiotica-resistentie. En ook daar zullen we de handen met elkaar ineen moeten slaan. En dat vergt veel moed. En we hebben gezien dat we de afgelopen 5 jaar hard hebben gewerkt om samen te werken, om de International Health Regulations van de WHO ook daadwerkelijk op de eilanden voor elkaar te krijgen. Om die infectieziekteverspreiding tegen te gaan. Healthcare Conference Aruba tuvo lugar el día 1, 2 y 3 de junio. Durante esta conferencia también tiene una exposición de productos, servicios y equipo médico.